kain kami. May pambiling ulam. Para may ulam ha. Para may pangkain ng ulam. Sapa lang yan. Oh. Dapat kasi umaaga. Pag maaga marami lumalabas. Oh. Tanghali na kasi. Busog na sila eh. Guys, Hi guys. Maghanap kami guys. May nakita kami malayo man guys. Hindi naman po. Malayo guys. mata mo ha. Mata mo. Mata mo. Opo. Maghanap pa kami guys. Maghanap ba tayo guys? Wala maliksi yung mata mo ha. Ay po, yung mga ibon dito kulay itim, Opo. kulay brown. Malalaki yun. Tinutignan Wala kang natin. ano eh, wala kang ilodot kasi pampaiyak. Opo. Para may lumapit. Oh. Panghapon ba, panghapon. Opo. Liksihan mo yung mata mo ha. Para merong kulay puti ha. Opo. Kulay abo. Green, ha? Opo. Kaya dahan-dahan lang para masiga. Yun. Pusa. Ah, pusa ba yun? Kala Oh. ko tiger eh. Parang May tiger oh, na tiger. yan. Tiger ah? Tiger din. Oh, tiger. Tiger yan. Ah guys, oh, tiger yan. Tiger guys. Tiger guys, pusa lang. Hanap tayo guys. Wala Maliliit, mang pag mga, maliliit, oh, tinuturo. Ah, yun, naliligo na yun. Maliliit na yun. mga maliliit guys. Naligo guys. Naligo ng swimming ng dagat na. May dagat pala dito. Sapa na yan. May dagat sa Pampanga. Sapa lang. Dito guys. Yung tinaanan natin kanina, yun, oh. Opo. Tayo. Dito Tingnan mo, tayo. liksihan mo yung mata mo ha. Opo. Dahan-dahan lang to eh. Ah. Oopsie. Huwag mo na Mamaya mag-video na- para hindi sa... Mamaya naman guys,